muak lé tapeujeuet, nyan tungkée nyoe bék na meusapat deungon lôn. Dan tuha bék meusapat deungon tueng, nyang beuhasé-hasé, nyang beureugulang. Seumeuntara ureueng inong tungkée beurapat deungon leumbông, buet meusapat peunoh lengket deungon paha. Kemudian, meunan cit, aurat lam seumbahyang antara ureueng inong deungon ureueng agam nyan pun berbeda, bagaimana ka tamaklum. Kemudian, meunan cit lom, ureueng inong bila geumeumiké sesuatu keu imum ataupun keu ureueng laén, sementara gobnyan dalam seumbahyang, cara geumeumiké sesuatu nyan meulalui teupuk tangan. Sementara meunyoe ureueng agam, geumeumiké sesuatu bila dalam seumbahyang, baik geumeumiké keu ureueng lam seumbahyang teumasok imum, geumeumiké keu ureueng luwa seumbahyang, nyoe deungon mengucapkan subhanallah. Nyan ka selesai. Tamong geutanyoe jinoe dalam hal-hal nyang dapat membatalkan seumbahyang. Na padub-padub boh bilangan peukara nyang dapat membatalkan seumbahyang. Nah, jadi peureulée taturi supaya bék lôn tapeubuet-buet nyang batal seumbahyang. Bermula yang membatalkan sembahyang itu 11 perkara. Ya, baik. Limong peukara. Ya, ka beutôi wudu, tapi ka seumayang tu. Ya, keureuja seumayang melalui phon takbir ngon saleuem. Ha, nyan harôh tapeulahara pula, bék na pindah peukara. Jadi, peureulée tapeulahara lagée nyang tameuri seumbahyang sampoe saleuem, nah, bék sagai-sagai teujadi 11 peukara nyoe. Saboh mantong teujadi. Karena tiep mantong di antara 11 peukara nyang bila teujadi dalam seumbahyang, nah, nyan dapat merusakkan ataupun istilahnya bateue seumbahyang. Nyan mah. Dan yang lebih daripadanya 11, hendaklah dituntuti akan dia pada kitab yang panjang-panjang. Nah, sebenarnya di mana? Na pendapat nyang peugah bateue seumayang keuh 16 peukara. Bukan cuma 11. Nah, 16 peukara nyang dapat bateue seumayang. Sementara nyang na geuseubut di sinoe ulée musannif cuma 11. Keujeuet keu laén nibak 11 nyan na meulimong macam teuk, nyan hana geupeugah lam kitab nyang paneuk nyoe. Meunyoe tanyoe ingin teupeue sama deungon geuyue beuet kitab nyang leubeh manyang bak nyoe lom. Nah, dibakheun nyang leubeh daripadanya 11, hendaklah dituntuti akan dia pada kitab nyang panjang-panjang. Nyang lakoe keu tanyoe bak nyoe pun. Lakoe keu tanyoe han blah wajéb mantong kitab nyan mantong. Karena mantong le nyang hana geuseubut sinoe, kitab nyan mantong. Nah, makanya nyang sama dengan secara tidak langsung, maksud musannif, supaya beutôi-beutôi tajaga seumayang bék cuma ngon 11 nyan mantong nyang buet seumayang, karena na laén lom nyang buet seumayang, maka peureulée tabeuet kitab leubeh manyang bak tanyoe nyang na meulimong boh teuk tukang peureuloh seumayang tanyoe, nyang bila hana tabeuet nyan tuboh tajaga 11 nyan mantong, padahai ka tabeuet barang limong boh teuk nyang hana teupeue dalam seumayang, hana teupeue. Ya, nyan ban isyarah makna geukheun lagée nyan. Ya. Nyan ban isyarah makna geukheun, laén bak 11 nyoe. Berarti nyoe hendaklah geutanyoe tatuntut. Jangan tatuntut, tamita, tapelajari, ya. Dalam kitab nyang leubeh manyang nibak kitab nyoe. Ya. Maka ka cit buah nyang 11 nyoe, sebab nyoe nyang sering teujadi bak ureueng seumayang. Nyoe nyang sering teujadi 11 macam nyoe bak ureueng seumayang, jadi nyoe mungkin nyang meusyeubeurah. Adapun nyang laén na peuruboh teuk, nah, mungkin jareueng teujadi. Nah, makanya, jeuet kalau hana meusti geupeugah di sinoe, karena kon barang secara umum mudah teujadi. Nah, nyang ban cara jih. Ka. Pertama, berkata-kata dengan sengaja, serta diketahui akan haramnya berkata-kata, dan diketahui akan dirinya dalam sembahyang. Dan jika deungon huruf yang tiada memberi mafhum sekalipun. Nah, pertama yang dapat membatalkan sembahyang daripada 11 perkara, iaitulah berkata-kata dengan sengaja, serta diketahui akan haramnya berkata-kata. Tanyoe tateupeue lam seumbahyang tugaih ibadat nyang meunan hanjeuet meututoe. Nah, nyang mana tateupeue, nyang meututoe cit nyan langsong bateue seumbahyang. Karena teungoh tateupeue nyan bateue seumbahyang, nyang meututoe cit, kita bateue seumbahyang, bateue. Ya, tapeureulée. Jadi meututoe. Ya, mana meututoe? Kita tutoe bahasa Jawa. Adapun bacaan-bacaan lam seumbahyang hana meututoe. Dalam seumbahyang tu zikir, doa. Nah, sanjung, sanjung Allah Taala. Katakan, "Alhamdulillah Rabbil Alamin." Kita sanjung Allah. Segala puja bagi Allah yang Po sekalian alam, Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, dan sebagainya. Dan sanjungan. Nah, itu bak ujong tu, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunyok keu kamoe, ya Allah, agama yang benar, agama hana nyang beutôi. Tantu hana. Ya, meunan cit, "Rabbighfirli," doa, "Peuampon dosa lôn, ya Allah." Ya, kan? Peuampon zikir, seulaweuet, itu bak tahiyat tu kana seulaweuet. Baik dari awai sampai akhir. Jadi, seulaweuet, zikir, doa, sanjung Allah Taala. Nyan makna seumbahyang. Nah, zikir tu, nyang zikir antara lain, Allahu Akbar, baik zikir nyang wajéb, takbir nyang wajéb, mungkin itu haram, ataupun takbir nyang sunat-sunat, bak muda-muda tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atau zikir. Nah, jeuet zikir wajéb, jeuet zikir sunat. Jeuet, kesimpulan jih, nyang nan seumayang bantuk ibadat hana tutoe manusia nyang teupeugah haba hana. Makanya, nyang tutoe dalam seumbahyang nyoe ka tapaleng ibadat keupada kelakuan manusia. Pada bentuk. Sehingga bateue seumbahyang. Nyan bila tasengaja tateupeue nyan hanjeuet, tapi tapeubuet cit. Nyan, ban. Dan diketahui akan dirinya dalam sembahyang. Nyang peurtama, tateupeue hanjeuet meututoe. Nyang keudua, tateupeue droe teungoh seumbahyang hana tuwoe, dan na ureueng tuwoe. Jadi, teungoh puasa ka tuwoe lom laju. Nyang keumpat laju, tuwoe lom puasa, meunan cit, na ureueng tuwoe teungoh seumbahyang. Teungoh seumbahyang, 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 ka ureueng tuwoe. Dikeujeuet, beutôi lôn seumbahyang. Hana lé, hana teupeu, pat tuwoe nyang seumbahyang, hana teupeu droe. Tapi geusadari nyang beutôi-beutôi ngon seumayang, sengaja beutôi. Teupeu pula salah beutôi, nyan langsong beutôi. Ya, langsong beutôi. Kon cit. Makna jih, kon cit lam arti kira-kira ka beutôi, beutôi kon cit. Kon cit, na dipeuet buet. Tateupeue droe seumayang, tateupeue cit nyan, oh, beutôi seumayang. Nah, tateupeue pula nyan hanjeuet, tateupeue cit. Bahasa Aceh tu, tateupeue bahasa Arab nyan, tateupeue hanjeuet, tateupeue cit. Ini hanjeuet ibadat. Maka wajarlah, perlu ibadat. Ya, ya. Ka, ureueng hana teupeue. Teungoh seumayang hana geutanyoe kan, hana sadar lah. Sampai teungoh peugah buku lé, teungoh buku Quran, kan, Fatihah. Nah, leubeh nyang gob itu ka beutôi. Teungoh hana sadari. Bila ditanya, "Apa yang betul dalam seumayang?" Dua, dua, kenapa seumayang? Nah, artinya hana sadari. Hana beutôi dalam seumayang. Nyan hana beutôi. Ya, hana beutôi seumayang. Meunan cit, pakon beutôi, hana beutôi, hana beutôi. Hana beutôi, hana beutôi. Nyan, nyan jadi masalah beutôi. Ya, kiban jeuet beutôi, meunyoe geukheun ilôn hana teupeu hanjeuet beutôi, nyan payah kalon gobnyan, soe gobnyan. Barô na geupeumeu'ah, ureueng geupeugah, "Ulôn hana teupeu hanjeuet beutôi lam seumayang." Nyan barô na geupeumeu'ah hana bateue seumayang meunyoe nyan ban alasan, meunyoe gobnyan jitamong dalam salah saboh dua boh golongan manusia. Peurtama nyan bak Islam. Nah, pakon beutôi, beutôi seumayang, beutôi meunan, beutôi beutôi. Cocok, bak Islam, beutôi, teungoh meunoe bismillah, teungoh meunoe Fatihah, dan meunoe ilmu laén lé. Oke, lagi pun yang semua. Karena ban lam agama, kalau mungkin untuk geumaklum pada nyan. Nyang keudua, adakala ureuëng ka treb lam agama, takheun rayeuk bahkan lahé lam agama, tapi geuduek bak saboh teumpat nyang bék dilée ureuëng nyang leubeh muphom nibak gobnyan, meunurot gobnyan dan na ureuëng nyang malée. Meusabe lé gobnyan. Ya, lagée nyan seumayang beutôi, rukuk beutôi, seumayang. Pakon nyang guna ileumé hana peugah droe. Geuduek bak teumpat nyoe keuh nyoe kheun ahli badui nyang lagée nyan. Jadi, tiep kheun tanyoe ureuëng badui, bukan ulama, ureuëng nyang saboh suku khusus, saboh bansa khusus. Awak badui, geukheun badui, karena dak gampông dusun, istilah tanyoe paling kolok. Nah, hana ureuëng carông, hana ureuëng malém sinan, geukheun teuk daerah badui. Makanya ureuëng duek di sinan geukheun ahli badui, ahli dusun. Nah, bukan, jadi jangan jadi badui yang sama mama raya, jak, panjang raya. Nambah berapa dia? Mereka ada lagi udah yang sama aja, dia duduk dalam gunong kau ke baik. Badui dia tu. Hana pengaruh, mungkin bang kulit, mana pun hana pengaruh. Tempat yang menamakan badui. Nyang keujeuet ureuëng badui, ureuëng nyang jiôh that ngon kota, sehingga ureuëng carông hana, ureuëng alim hana. Nah, lagée tapeugah bunoe, deungon kan nyang leubeh bak gobnyan, meunurot gobnyan kan kadang-kadang kan na carông ureuëng. Gobnyan nyang paleng carông. Duek ureuëng carông, beutôi lam seumayang. Bah na ileumé hana peugah laén. Nah, trok meurumpok deungon dewan gampông keu dua kali, kan seumayang. Nyoe seumayang bunoe, apa cit beutôi? Apakah nyoe meusti seumayang? Nyang bèk beutôi kon keu seumayang, nyang ba beutôi. Beutôi ka na seumayang, beutôi jeuet. Nyang dum nan ileumé, tapi muphom jih memang hana geuteupeue lam seumayang nyan jeuet beutôi. Hana beutôi seumayang. Hana beutôi seumayang nyan. Karena nyang keudua beutôi, keuneuk meurunoe hadapan meurunoe. Keuneuk meurunoe, peue jeuet beutôi lam seumayang hadapan meurunoe, duduek nyang mandum babi ureueng. Hana keumadui di rumoh ureueng. Nyan dua macam nyan ureueng bila geukheun, "Oh, lôn ka meututoe lam seumayang, hana geuteupeue han jeuet." Nyan barô han sah seumayang gobnyan. Beusama lagèe dua ureueng, karena nyan ban jamaah Islam, dalam mungkin meurunoe ileumèe nyan, karena rata-rata nyang mualaf daripada. Jadi, nyang jamaah Islam, meurunoe buku Fatihah lé, meurunoe buku Quran lé, kan? Jadi, nyang meurunoe lé pulang-pulang belajar. Yang selanjutnya adalah, ya, cok, kalau ada pun, ya, peugah haba, mualaf nyan lam seumayang, sah seumayang. Dibenarkan bak nyang bila kheun, "Oh, hana teupeu lôn hana beutôi lam seumayang." Dibenarkan, cocok. Ya, ya, ataupun ureueng nyang jiôh ngon daerah, nah, nyang dua. Ya, tapi bila geuteupeue, kait ban, beutôi sengaja, beutôi hareuem, beutôi droe lam seumayang, nyang bateue seumayang. Dan jika dengan huruf ia tiada memberi hukum sekalipun, walaupun beutôi nyan nyang bukan beutôi, nyang tiada peue nyang peugah nyang hana beutôi. Ya, ka geupeududoe. Ya. Tapi meunyoe nyang peugah nyoe peue nyang peugah, hana beutôi. Tapi nyang ka geupeududoe, bateue seumayang. Ya, ya, karena hana kheun beutôi, meusti guna bukan na makna dan bukan beutôi makna lé droe. Hana mungkin. Ya, takheun meunyoe bahasa geutanyoe, oh, nyoe kheun bahasa Inggris, nyoe kheun bahasa Inggris, nyang beutôi kheun nyan. Hana beutôi, ka beutôi, ka beutôi seumayang. Ya, sengaja, ha, dan beutôi ka seumayang. Ya, ya. Nah, walaupun tateupeue makna, apalagi, ha, hana tateupeue makna, apalagi tateupeue. Atau satu huruf yang memberi paham. Walaupun nyang beutôi nyan sikrek, saboh huruf. Saboh huruf nyang na makna dipaham. Saboh huruf nyang na muphom. Ini contoh nampak ada saboh huruf. Nah, ini kita sembahyang. Sehingga bunoe, hai na seumayang peue hana? Na. Hana ka sikrek. Kata-kata na, saboh huruf. Kita peugah huruf Arab, na, na. Kita peugah huruf Latin, ka dua, na, a. Jadi, keu bahasa Arab, na, saboh huruf, na. Tapi na makna. Makna keu na, na lôn seumayang, na lôn seumayang. Hai na neujak, na. Makna na, na jak. Ayo, na, makna na nyan. Nah, nyan sikrek nyang beutôi, karena na makna, na pengertian. Nyang keudua, nyang ka sama dan beutôi lagée sipotong kalam. Nah, bateue seumayang. Dan meunan cit satu huruf nyang dimadkan dia. Dan satu huruf nyang dimadkan dia, makna dimad nyang dipanjangkan, dihukumkan dua huruf, maka batal sembahyangnya dengan tersebut. Adakala huruf saboh, tapi na mad. Lagèe takheun, beutôi jih meunyoe lam, la lagèe takheun, tapi kana alif, la, kana la alif, kaluwa boh, la kaluwa alif kaluwa. Nyang biasa keu masalah, biasa gob. Hai na neujak hana, la, takheun. Mana la, hana. Nyang kheun la, nyan dua boh huruf. La saboh, alif saboh, la. Lam alif, ya, lam alif. Dua boh huruf, dikheun lam alif. Seandainya hana meusapat ngon alif, cukup lam hana lam tagawe. Jika na meusapat ngon alif, cukup lam lagèe nyan. Artinya dua boh huruf nyan. Jadi kheun la. Nah, nyan sikrek nyang beutôi nyan. Gara-gara na mad, ka sama ngon dua boh huruf. Macam meunoe. Meunyoe saboh huruf tameututôh na makna, nyan bateue seumayang. Tapi meunyoe dua boh huruf, walaupun hana makna, bateue seumayang. Nah, saboh huruf na makna, bateue seumayang. Meunyoe ka dua, apalagi leubeh, beuhana makna, bateue seumayang. Ya. Watèe na makna bak saboh huruf bunoe, geutanyoe hana tateupeue makna, tapi makna na, teutap bateue seumayang di surah bunoe, walaupun hana tapaham. Tapi makna na, cuma hana tapaham, sama nyang bateue seumayang. Ya, nyang baca. Ya. Nah, ini pertanyaan. Cabang lam huruf. Cabang lam huruf. Nah, sering kadang-kadang geutanyoe, dia contoh kadang-kadang bilang lagèe bak aju lagèe nyoe. Kadang mabek. Kadang mabek. Yang tersebut, dimeusu babah. Satu kali. Dimeusu babah satu kali. Nyang bateue seumayang. Nah, huruf babah satu kali, nyang bateue seumayang. Nyang panyang memang lam suara. Memang lam suara. Makanya geureuheng meuhanjeuet. Barang tatupot lah. Tapi barang keujadian lagèe batuk, lusek, keu barang tatupot. Tatupot, tatupot, keujadian, keujadian cit. Nyan barang deklarasi. Nyang beda lah. Nyang beda nyoe, setiap barang nyang mantong seumayang, buet tatupot nyang beda. Nyang keututôh, nyang pertama tutôh. Teumeututôh, teulanjut lidah, hana keu ureueng latah, ka biasa keunan keu ureueng latah apa nyan. Gob geuham dan ojo kam keu kan tutôh sidroe. Nyan kon sengaja. Nyan teumeututôh, hana beutôi. Awak kon sengaja. Nah, ada boleh kata nyan apa? Berkata-kata dengan sengaja. Nyan nyang beutôi. Nah, teubiet suara kon sengaja atau teubiet, hana seumayang. Nyan ban. Jadi nyan ban bentuk. Nah, berarti kai di bunoe di bunoe, tameututôh sengaja, tateupeue pula hanjeuet tutôh, tapi tameututôh cit, tateupeue pula droe teungoh seumayang, tapi tameututôh cit, nyan bateue seumayang. Walaupun saboh huruf nyang bri muphom, walaupun nyang muphom nyan han tateupeue lé geutanyoe, nyang ilai deungoe lé gob teupeue makna tanyan, tanyoe han tateupeue umpama bateue seumayang. Atau saboh huruf lagi na huruf mad, lagèe takheun la, takheun na lam dan na alif, mad, lanjut dua boh huruf. Nyan, maka batallah sembahyangnya dengan yang tersebut. Cara nyang lagèe nyan, bacut ka sembahyang. Ya, jadi benar benda itu. Jadi sembahyang hana hék. Aduh, keuneuk hék, ka tuboh tampu, ka ucap tampu, keuneuk hék. Peue nyang ka tuboh tampu, peue ka ucap tampu, tampu cit, nyang hék cit bak tapeuseulamat. Nah, nyang hék bak tapeuseulamat, ataupun istilah bak tatimang, ata tapeubuet nyan beuhasé, ata tabaca nyan beuhasé. Bèk tapeubuet ka reuloh, bèk tabaca ka reuloh, ya. Nyan nyang hék. Tapi mana hék? Tarumoh, tabujoe, tabujoe, tabujoe. Mana hék ka reuloh? Reuloh, reuloh, reuloh. Nah, nyoe trok peunyakét tukang peugah kata nyan bak teujaga nyan biar hék. Nyoe sibarang nyang siblah nyoe. Ha, kadang-kadang bak tarumoh, kadang bulat, nyoe saboh lé. Bak tarumoh nyan ka reuloh, bak tuyuh nyan ka reuloh. Bak trok barang tukang peureulèe ata peubuet. Nah, maka nyang hék bak peuseulamat ibadat. Nah, kon bak peubuet ibadat. Nah, hék ibadat. Nah, nyoe keuh nyoe kheun, "Hafizu ala salawatikum," peulihara olehmu di ateueh sigala seumbahyang gata. Dipeulihara, hana peulihara nyang hana brat. Peubuet hana brat. Peubuet hana brat. Kiban tapeulihara, dua peue tapeulihara. Tapeulihara bak teuma tapeubuet, tapeuhasé lagèe geuyue. Tapeulihara dari phon taturi hingga taleueng, tapeulihara beugöt that keukeunong peunyakét meubacut, mat hase lagèe geuyue. Lagèe nyan tataleueng, ka geukheun lé Allah, ka lheueh geuseumbahyang hamba lôn, nyan ka tapeulihara. Ka tapeulihara huköm, sebab keucacat. Nah, ka, óh lheueh nyan peulihara kali keudua, nah, barang nyang kana nyan. Nah, ya, barang nyang kana nyan tapeulihara. Jadi, contoh, nyang umpama padi. Padi teupeula phon tapeulihara, tapeulihara nyang tujuan beuhasé panen. Peue na peunyakét ganti bandum, sakét. Bui, peugöt bagoe, peugöt daron, wereng, hama, peugöt racôn, ya. Sesuai keuadaan. Ka jeuet keu padi, ka tapanen, ka tapuwoe rumoh, peulihara peugöt teuk, dikeunoe jeuet. Kon teungoh tapeuna mantong. Lagèe nyan ka jeuet keu makanan, peulihara lom. Ka salah teumpat tapeuduek teuk, trok banjir, ka hana beutôi lé. Nah, hék tapeulihara, tapeulihara bak jikôt, tapeulihara bak duri, peulihara demi peulihara. Nah, seumayang teuh. Ka deuh leumbut, deuh leumbut, deuh leumbut, ka seulamat, peulihara seumayang nyan, supaya maté teungoh beumantong dari keubah wajéb. Nyan nyang hék. Nyan nyang hék that. Nah, keunan lagèe ukeue. Tanyoe tapuasa Ramadhan tu buleuen, meunyoe bak Ramadhan. Sama, daripada perbandingan sama, bang. Meunyoe bak Ramadhan, buleuen tatumpok-tumpok, mulai malam phon hingga malam lhèe trok, nyang wajéb, nyang sunat, teukeureuja macam bentuk nyang mungkin teukeureuja, nyang tujuan nyoe ibadat. Ka selesai, habéh Ramadhan. Nyan 11 buleuen nyoe, bèk ilèe takheun keu maté lé. 11 buleuen sampoe trok Ramadhan akan datang. Mantong Ramadhan geutanyoe trok Ramadhan ukeue lam 11 buleuen nyoe. Nyoe nyang hék teujaga. Nah, pakon? Karena teulakée meunoe. Nah, ikut lagèe contoh Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hataba." Dengki dalam hati jipajoh ubena amal keubaikan, miseue tamsilan kayu teubakar. 11 buleuen, ék tabendong droe bak na dengki, na seulamat puasa. 11 buleuen, ék tabendong droe untuk seulamat pahala seumayang lam puasa nyan. Nyang ka jiteukeuen tang maté, jiteukeuen tang maté, keumudian pian pun. Ha, jiteukeuen puasa, kana pun itu juga mudah. Nyang ka jiteukeuen maté. Pun, jinoe ka thon puasa, trok-trok keu beuna dua, mantong seulamat atau lagi. Trok-trok keu beuna keu lhèe, beuna keu peuet. Nyan, nyan hakikat nyan macam meunyoe ék nyan, insya Allah, tang maté nyan, 50 thon dalam puasa, 50 thon na. Kana peuet tahun tajaga, tajaga, tajaga. Tapi meunyoe kita 11 buleuen ukeue puasa nyoe, macam-macam buleuen tengok. Ka lheueh, keureuja lom ukeue lom, 11 buleuen ukeue nyan, ka lheueh, maté ka peue hana puasa nyan. Jadi nyang hék jaga, kon hék ibadat. Hana hék ibadat puasa, bagi hana hék puasa. Nah, di sembahyang hana hék, kalau semua ada sama, satu duit saja. Nyang hék bak jaga nyan tu. Nyoe keuh nyoe maka keu Allah dijaga. Hafizu ala salawatikum. Jaga seumayang gata. Tiep boh pihak geupeubuet. Lheueh tapeubuet, geujaga. Jih lagèe dawa uroe. Ka lheueh tajadi nyoe, ka tapuwoe rumoh tajaga. Lheueh tatumpok nyan, bèk sampai jipeulikot, bèk sampai jiyue giraya nyang teugadôh, pancuri jicok, akhé jih hana akhé jih. Nyan ban geukheun peunyakét, ada bak ibadat pun lagèe nyan. Nah, teumasok brôk gak nyoe keu gob, teumasok dengki nyoe keu gob, tukang peuleueh nyan, kan gob peuleueh kan peuleueh gob. Nyang hék nyoe keuh nyang khusus. Nah, itu ya. Nah, meunyoe teubicara secara khusus nyoe keuh lagèe nyoe. Nyoe teukeue bak seumayang mantong, nyoe 11 peukara nyoe tukang keuh nyan seumayang teuh. Nyoe, takontrol, meuli jikuti ngon kaleueng. Nyang peureulèe teujaga nyan. Dua nyang sempurna beuna. Teuma taseumayang tajaga taiblah peukara nyoe, dua taseumayang tajaga hal-hal nyang bèk reuloh ibadat nyoe ka tagudangkan nyan. Supaya maté deungoe nyan mazraah tacok teuk tanaman nyang keuneuk gudang lagi. Biar thon-thon ibadat na hasé. Hana teupeugah, hana teupeugah, hana teupeugah. Nyan pat bukon ibadat nyang keureuja, nyang hék bak tapeulihara, kon hék bak tapeubuet. Nyan pat. Bak beutôi lam seumayang, dikira jih teungoh taseumayang, nyoe takheun teungoh seumayang, taingat arti daleuha. Nyan na beutôi. Hana. Hana. Hana, bahkan taingat, taingat, taingat Nabi. Ha, bahkan nyang disebut na tadabbur. Maksudnya sunat, ha, di luwa seumayang sekalipun, baca doa, taingat makna doa nyan, leubeh khusyuk. Nah, ataupun tameuzikir, dia tameureutik biasa, "La ilaha illallah," ingat. Hana Tuhan nyang ulôn seumbah melainkan Allah, hana Tuhan nyang hak lôn seumah melainkan Allah. Supaya ibadat dah batin, babah ibadat, hati ibadat. Nah, nyang tadabbur pun na. Nyang gèt that. Nah, seumayang lagèe nyan cit. Nyang gèt seumayang, seumayang. Anggota zahir na seumayang, na rukuk, na sujud, na baca dan sebagainya. Hati pula ikut serta. Nah, hati ikut serta. Nyan seuneugét-neugét kepada. Nah, nyan hana keutu, pada tu barang yang menghasilkan huruf dan suara. Adapun tulisan hati, ingat hati, baca di hati makna barang nyang tabaca ngon lidah, artinya hana huruf, hana suara. Tulis hati, baca tu. Betul. Nah, betul. Ya, cara ini. Maksudnya, ka di luwa takheun na, Abu. Nyan di takheun di Fatihah, kan? Ka di luwa takheun Fatihah, baru taingat na. Taingat maknanya. Kon berarti takheun nyan. Ya, sama cit, meunyoe teuma taingat, sama cit. Nah, cuma meunyoe nyang gèt, teuma takheun nyan, takheun, sebab meunyoe di luwa nyan taingat, berarti cit ka na peue laén tabaca tu. Ya, contoh, meunyoe takheun baca Fatihah, umpamanya, habéh baca Fatihah, meunyoe rakaat pertama, rakaat kedua, kan baca ayat. Nyang gèt, tinggai baca nyan, nyang diingat, direnungkan hati, walaupun sebentar. Ar-Rahmanir Rahim, hati diingat, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki Yaumiddin, hati diingat, Raja uroe akhirat. Allah Raja, ubena Raja di uroe akhirat. Nyang mana Maliki Yaumiddin. Kiban? Beutôi, beutôi. Nah, ini kerja, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," katanya. Nah, itu seumayang tu nyang mampu cegah geutanyoe daripada seumayang nibak buet keji dan buet mungkar. Seumbahyang nyang sahih. Nah, makanya itu, "Innaha lakabirah," ubena ibadat seumayang paling brat. Innaha, sebab dalam Quran, "Wasta'inu bis sabri was salah." Lakée bantu gata bak Allah dengan keusabaran dan dengan seumbahyang. Lakée bak Allah beusaba beuseumayang, beubeurtahan beuseumayang. Pakon nyan talakée, geuék tapeudong seumayang. Fa innaha lakabirah, seumayang sangat brat. Nah, sangat brat ya. Nyoe kon brat, pakon ureueng keureuja tu. Secara lahé hana brat, tapi bak peubuet nyang paling brat. Jadi ureueng keureuja tu. Nyoe pih kon brat, buet teuntèe that, pakon ureueng yue tinggai. Ha? Ya. Maksud bak brat sinan, bukan cuma sekedar brat keureuja, tapi bak peuhasé lagèe geuyue lé Allah seumayang nyan cukup brat. Ya. Bukti baru hasé tapeubuet lé Allah lagèe maksud Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, meunyoe kana seumayang nyang geutanyoe peubuet han lé rôh peubuet geutanyoe lam mungkar, nyan tanda tanyoe seumayang lagèe geuyue lé Allah. Meunyoe mantong taseumayang nyoe mantong mungkar dan peubuet, nyan droe sendiri lôn gohlom peubuet lagèe geuyue lé Allah. Bak fungsi ulôn lah. Karena meunyoe kana peubuet lagèe geuyue lé Allah, hana lé mungkar bak nyoe, nyan fungsi seumayang. Seulama na mungkar bak geutanyoe, nyan tanda lah seumayang nyoe gohlom peubuet lagèe geuyue. Nyan pih nyang brat. Maksud tapeubuet lé Allah yue, nyan nyang hék that. Nyan nyang hék that. seumayang nyang ka trok lagèe Allah, peue mantong kabuet-buet dikha bak nyang bèe. Nyang salah, nyang jol. Di tukang sa, mak nyan amal nyang peugaré. Saya larang itu amal putih. Amal itu nyang larang itu. Dalam dunia tu, tapi dah mati gitu, no. Jauh Mungkar Nakir amal geutanyoe. Ha. Segala sesuatu dengan amal, beli kemauan pribadi lagi dengan amal. Cuma kali ini amal. Karena amal yang, nah, yang itu dengan dalam segala urusan. Oh, lam bab hana beutôi, amai cit, amai jeuet. Bab göt, amai cit, amai göt. Soe nyang jeuet? Allahu Rabbi. Soe jeuet? Muhammad Nabi dan sebagainya. Amai. Ya, amai bukan jeuet. Makanya amal yang berbicara. Ya, bukan jalan. Di meunan keuh, seumayang nyang ka jeuet keu amal nyang lagèe nyan, ka jeuet amal. Istilah jih, nyan seumbahyang nyang keuluwa geutanyoe keu buet mungkar. Nyan bak peuhasé seumbahyang lagèe nyan nyang brat. Maka Allah neukheun, "Innaha lakabirah." Seumbahyang nyang geuyue lé Allah Taala brat that. Deungon bukti dum ureueng seumayang, tapi hana teupeugah maupun keunyi dan mungkar. Tanda gohlom tapeubuet lagèe nyang geuyue lé Allah. Man gohlom nyan macam-macam. Mungkin cara seumayang dari takbir hingga saleuem ka neubuet lagèe lé Allah, tapi syarat hana lagèe, hana lagèe lé Allah. Karena syarat sah seumayang, sempurna jamu tu mungkin dipakai untuk menyelesaikan geutanyoe. Hingga seumayang-seumayang hana selesai. Mungkin cara wudhu beutôi, iya cara wudhu dipakai macam geutanyoe, mungkin kon imlak dan sebagainya. Ataupun iya lam bab wudhu beutôi, mungkin tuk aurat hana menyelesaikan geutanyoe. Macam-macam lah wudhu, memang. Nah, beutôi teurukuk, beutôi teusujud, mungkin na bacaan nyang mat hana tamat geutanyoe, hana sah Fatihah. Ataupun nyang paneuk hana panyang geutanyoe, hana sah Fatihah cit. Nah, makanya segala urusan bacaan harus terkontrol beutôi-beutôi bak seumayang, buet harus terkontrol syarat nyang boleh meunan seumayang, yaitu tuk aurat, cara hadap kiblat, suci badan, suci pakaian, suci teumpat. Nyan harus terkontrol beutôi-beutôi cara sah seumayang. Cara sah. Nah, mulai bak wudu, nah, tamudu, cara kaki nyoe bahasa geutanyoe, nah, lagèe biasa deh, lagèe goblok. Cara kaki, oh, kadang panyang bukèe, beutôi, tu hana trok ié, yue bukèe, hana sah seumayang. Iya, bak kaki pun. Tidak perlu mulai bak sebelah orang yang bak istinja pun. Bak istinja pun. Memang ada pun yang bahasa nyan tengok, ilmu. Mak takut tajak WC hana beutôi, istinja hana beutôi, darah air. Nyang keumudian seumayang, sah seumayang, walaupun beutôi wudu. Ya, pasal beutôi meunajis. Ipat pun. Ya, jadi makanya nyang nan meusuci, at-taharatu ra'sul ibadah. Suci nyoe ulèe ibadat. Baik suci najis. Suci najis tajak WC rayeuk, WC ubit. Najis. Suci hadas, hadas ubit, hadas rayeuk. Nah, nyoe hadas ubit jeuet meuwudu, suci hadas ubit, ulèe ibadat. Suci hadas rayeuk peulah manoe junub, manoe rina, teumasok manoe mèh, manoe wiladah, manoe nifas dan sebagainya. Nyan banmandum geutamong lam suci. Hana beutôi nyan. Nah, teumasok nyoe bahasa geutanyoe, mungkin ka pernah tapeugah ureueng nyan. Kadang-kadang tanyoe meujunub hana tapeutrok ié bak teumpat nyang jipeutrok, trok bak halkah dubur jipeutrok ié, kadang hana trok ié, han sah tamanoe. Watèe han sah tamanoe, hareuem seumayang. Jangankan meuteurimong seumayang, malah dosa. Nyan contoh. Nyang keujeuet makanya, barô beutôi nyan bak meusuci lé leubeh rayeuk, wajéb ulèe. Bak meusuci lé leubeh that bak hati-hati, ka najis ulèe ibadat. Peue macam nan meusuci? Suci najis ka. Najis bak pakaian sekalipun tanyoe. Ya, karena lagèe ka geututoe nyan, barô gadôh saboh-saboh najis, baik bak badan ataupun bak pakaian, ataupun bak teumpat. Meunyoe najis nyan meuwarna, beugadôh warna. Meunyoe najis nyan na bèe, that-that beugadôh bèe. Meunyoe najis nyan na rasa, that-that beugadôh rasa. Barô ka suci. Hai makna rasa lagèe sidroe. Manok cirét, mungken rasa jih glu. Seulama mantong glu, nyan berarti mantong meunajis. Ka reupih keumbali ja nyan atawa alue nyan, barô ka suci. Nyan lam bab rasa. Ha, Icok mantong bèk, mantong, piara lom. Ka gadôh rasa ubé, ikalon warna mantong, mantong, piara lom. Ka gadôh bahé, ka, baru jih. Tanyoe jak WC, lagèe nyan cit. Lhèe boh nyan beugadôh. Lagèe nyan taôt nyoe secara najih nyan mantong meuriyuek, mantong rasa. Berarti hana jipiôh ilèe. Mantong lu, mantong rasa, rasa najih. Nah, nyan pat bukon, watèe ka gadôh ban lhèe boh nyan, nyang najih nyan na meuseuput ata lagèe nyan, baru ka suci. Hana gadôh lhèe boh nyan, hana suci. Nyan bayu bak teumpat, bak badan geutanyoe, bak ija geutanyoe dan sebagainya. Nah, nyan pelajaran. Ya. Nah, pokok lah, berarti nyan, nah, nyan. Ya, lambat nyoe berarti nyang peubuet that salam-salam itu. Berarti teujaga beugöt that, bèk rôh. Nah, teupeubuet, dan nyan dapat merusakkan sembahyang nyang teungoh teukeureuja ka lheueh. Ya, di mana teupeubuet tadi, dia hana lé dia. Nah, nyan pat jalan. Macam seumeungeut, Abu, beuna meusu itu, na beutôi na. Seumeungeut. Ha, meunyoe seumeungeut nyang meusu dan pih macam peugöt, sehingga meusu, nyan bateue. Tapi meunyoe seumeungeut nyang bukan tapeugöt, meusu keudroe. Tapi asai seumeungeut kan hana meusu, Abu. Dia ada na, kadang-kadang keudroe ada meusu ujong na. Ha. Itu dia hukum meusu. Dia hukum meusu. Bateue, tapi nyan dasar dah semua hana suara. Hana suara, pun entah kebiasaan. Tapi tetap na meunan ujong. Itu lagèe bersin atau ureueng laén nyang kurang bersin, kurang biasa. Kan ada ureueng kan biasa meupeugöt, meuraya, gitu. Hanya kadang pun. Nyoe kurang bersin, bersin biasa, nah, tu bukan hana. Tapi hana tu batu. Oh, baik. Kita dah biasa je, kita mengalir yang biasa meupeugöt, berarti biasa meupeugöt, berarti. Tapi nyoe ukuran bawaan droe nyan, nyan kuat ada peugöt. Lagèe tengok duri hana tu beutôi droe. Ka beutôi, jadi mungkin nyan ada peugöt. Jadi, Abu, nyang kami sujud, bak sujud, Abu, na deungon nyan, apabila sujud, meuaneuk batèe, Abu, mubuet. Mubuet gitu, Abu. Kita sujud bak keulai, tapi sujud beutôi. Na meudua kan sujud. Meunan, ya. Meunyoe sujud nyan gohlom sempurna, jeuet. Jeuet, artinya peujak keumbali, nyan baru kumpul peujak keumbali. Tapi meunyoe sujud nyan ka sempurna, ka teudap, nyan tabeuet, nyan beuet nyan jih ka sigoe. Nyan tabeuet, tabeudôh lom. Tabeudôh lom, sujud ka sigoe. Nah, dalam arti meunoe, lagèe nyang sujud, kadang-kadang rhot dan pakai buka, meuwajib. Kan? Lagi sakét tabeuet laju, nyan gohlom sempurna sujud, nyan jeuet beuet, sujud laén. Tapi meunyoe bit kali tapeujak, ada sakét, tapeutreun cit, nyan ka gagal sujud nyan. Gagal sujud. Nyan hana jeuet beuet laén, nyan jeuet beuet laén, empat dua go, tiga tu, ka lhèe go. Tapi selama belum. Ya. Meunyoe tageureuhem na beutôi bacaan, jeuet, bahkan geuyue. Nah, karena bila hana tageureuhem, tapi hana beutôi makhraj huruf tabaca, kan? Nyan musti geureuhem. Karena meunyoe hana tageureuhem, hana beutôi bacaan, hana sah cit nyan. Jeuet, jeuet geureuhem. Yang pertama, untuk beutôi bacaan nyang wajib. Nah, termasuk Fatihah barang wajib, kan? Yang kedua, untuk beuna suara. Yang bila hana tageureuhem, hana suara. Dan tengok, setiap barang tabaca lam seumayang, beutôi tadeungoe ngon kuyueng droe. Hanjeuet sekadar meu'en-meu'en tateupeu mantong. Peue tabaca nyan tateupeu, tapi tadeungoe hanjeuet, nyan sah seumayang. Makna baca, na huruf, na suara. Nah, tapi meunyoe taeu bak dam, tateupeu keudroe hai, keudroe hai tateupeu keudroe meu'en-meu'en, peue tujuan meu'en-meu'en nyan tateupeu, ya. Tapi hana suara ngon kuyueng droe, tadeungoe, nyan sah. Nah, nyang keujeuet, nyang hana tageureuhem kadang-kadang takheun na, tapi suara hana jiteubiet. Duek tateupeu mantong peue baca nyan, tapi suara hana. Nyang meusti geureuhem hana suara. Karena undang-undang baca beuna suara. Jeuet tageureuhem ngon jiteubiet suara, nyang bila hana tageureuhem hana suara. Nyang keudua, na suara tapi hana glah, nyang hana tageureuhem glah bacaan. Nyang bandua jeuet, tapi bak teumpat nyang wajéb. Bak teumpat wajéb, ya, takbiratul ihram, baca Fatihah, bak duek di akhé. Inan nyang jeuet geurahém. Sabab nyan bacaan nyang wajéb. Nyan pun ka memang dikeluar lé peugah bunoe. Nyan jeuet tabaca. Tapi adapun baca Fatihah, tageurahém ngon rayeuk su, ngon glak ngon rayeuk su. Peue peureulèe rayeuk su, sabab lôn imum nyang ba lam até. Nyoe lôn imum, hana geurahém, han jideungoe lé makmum bak likot. Lôn geurahém ngon rayeuk su, nyan bateue seumayang. Nah, imum nyan harôh hati-hati deh. Nah, tageurahém, karena ngon rayeuk suara, leubeh-leubeh bak baca surat tageurahém. Nyan mutlak bateue seumayang. Karena baca surat kon wajéb. Bak wajéb sekalipun, jeuet tageurahém untuk peuglah wajéb. Na peuglah wajéb, na jeuet tabaca, na beutôi baca, nyan peuglah wajéb. Meunyoe untuk ngon rayeuk suara, ngon rayeuk suara hana wajéb imum sekalipun. Nah, kita meunyoe bahasa droe keudroe, cok limong lé até. Seandainya tageurahém, idéh lé até nyan pakon geurahém. Bila jeuet di até siblah tu, ngon rayeuk suara, nyan berarti tageurahém bahasa sunat, nyan bateue seumayang. Jadi, beutôi-beutôi hanjeuet baca. Harôh makhluk ni baca, hana tageurahém. Nyan wajéb geurahém, karena baca beutôi wajéb. Han hase barang wajéb, hana tageurahém. Ha, nyan jeuet. Ya, teumpat nyang wajéb, ya. Ya, ya. Nah, buka. Dan demikian lagi batal sembahyang jika ia berdeham-deham atau menangis. Kamoe that hanjeuet tak sembahyang. Kita baca ayat sedih that, makna ayatnya, terus teumoe geutanyoe teubiet suara. Nah, moe na suara, nyan bateue sembahyang. Padahai kon göt that nyoe rumoh lam seumayang. Kon na lagèe Nabi neubeudôh teungoh malam, sengaja neujak beudôh. Nyak kalon trok sahabat nyang beutôi-beutôi kuat ibadat meujaga malam. Lagèe nyan trok meuseujid, geudeungoe Saidina Abu Bakar nyang geubaca ayat lam seumayang poh 2 malam nyan, "Innallaha asytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Teumoe Saidina Abu Bakar. Seunang Nabi. Nah, seunang. Arti nyan dum nan khusyuk. Ru ie mata, teumoe lam seumayang. Berarti geureunungkan makna ayat. Nah, meunan cit, Saidina Ali, teumoe lam seumayang. Kon teumoe lam seumayang. Tapi meunyoe pih lahé suara, jeuet bateue seumayang. Ya, berarti ka teurus tingkat, bèk lahé suara. Paléng-paléng dia Saidina Ali. Meunyoe bahasa geutanyoe ureueng moe, kadang trok idong teubiet. Preh trok idong meunan mantong. Bateue cit nafah, teubiet na suara. Ha, nyan hana bateue. Nyan ka lahé suara bak moe. Ha, walaupun ka moe, ya, ha, nyan ka bateue seumayang. Ya, bateue seumayang. Ya, nyan ban. Atau menggeram, meunjadi bak ureueng sakét, ureueng sakét, aduh-aduh. Atau berhembus, ha, ureueng berhembus dengan mulut. Jadi, lagèe peugah tutup tempat sujud. Tapi lahé suara, nyan tuh nyan, nyan lahé suara pun, nyan kon suara cit, memang lah tutoe cit nyan. Ya. Dengan mulut atau dengan hidung. Ha, geupruh ngon mulut ataupun geupruh ngon hidung, lahé suara. Nyan jitamong dalam tutoe cit. Ha, dan banyak. Ha, lahé suara, le tutoe nyan beuna le jitamong dua, dua bunoe. Dan nyan bak geupruh nyan hase suara nyang satu hana makna. Cukup. Nyoe hase dua boh huruf suara. Nyoe dikeue nyoe bahasa geutanyoe, fu suara. Ya, kan dua boh huruf. Ya, dikeue he, dua kana. Fa ngon ha. Fu suara. Kedua, pulau nyoe banyak. Fu dan he. Nah, kedua tu penting tu. Nah, nyan ban. Dan bersih jika nyata dua huruf. Dan bersih. Nah, jika nyata dua huruf atau satu huruf yang memberi paham, ataupun saboh huruf nyang na muphom, nyan batallah sembahyangnya. Nah, baik, nyan ban bandum hati berarti. Meugeurahém jak rumoh keunan, meugeurang keusakitan, takut dan sebagainya, ngon idong beutelepon hana leubeh. Beureuséh nyang tapeugöt, meunyoe beureuséh nyang kon tapeugöt jika lahé. Nah, beureuséh nyang tapeusu, nyang meunyoe lahé dua boh huruf, nah, nyan bateue seumayang cit. Cuntoh, meunyoe bak istilah ulama fiqah, nama suara. Walaupun hana makna. Tapi meunyoe cuntoh nyang kheun bak istilah ulama nahwu, beumurakab saboh peukataan nyang beususon, beuna makna pula. Ini bicara bab fiqah, bukan bab ibadat. Ibadat masalah fiqah, bukan fiqah. Jadi, dua boh huruf dikeue lagèe bunoe. Ha, sikrek ka ucap, itu bak bahasa Inggris, keudroe hana dilèe gob kadang-kadang. Padahai dah teupeu dah, tapi na dua boh huruf dah paih. Ha, itu dah. Ya, nyan dum nan aséng berarti. Tutoe di luwa seumayang, geutamong lam seumayang, berarti jeuet keureuloh barang dalam seumayang. Nyan dum nan dijaga. Bahkan dimaafkan yang tersebut jika sedikit pada huruf. Bahkan dimaafkan yang tersebut jika sedikit pada huruf. Pada masa teuma, tatkala tergerasi atasnya oleh yang tersebut. Ya. Tapi seandainya ureueng mo nyoe kon mo geupeugah, mo dikerasi. Jadi lagèe dapat ureueng Cina baka geumo. Kon geumo, cuma. Hai, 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 sabar. Kan ateueh lampôh sudeh digeureumeungkan nyan musôk-musôk teumo. Nah, nyan keuh dikerasi, kon peugah. Sama lagèe beureuséh, beureuséh dikerasi. Batuk, batuk dikerasi. Mana jih tapeutheun hana mungken. Mesti teujadi. Dikerasi juga. Nyan, meunyoe bi lagèe nyan keujadian secara teupaksa lagèe nyan, dikerasi geutanyoe, dipaksa geutanyoe lé barang nyan, nyang meunyoe seudikit keujadian nyoe teuma. Tapi meunyoe tapeubuet, nyang seudikit sekalipun hana teuma, bacut seumayang. Meunyoe tapeubuet nyang nan ikot meututoe seudikit sekalipun bacut seumayang. Tapi meunyoe kon tapeubuet lagèe mo trok mo keudroe, nah, meunan lom, ha, lagèe tapeugah batuk, trok batuk keudroe, nyan barang dikerasi. Nyan hai ukeue. Hai ukeue. Beureuséh, beureuséh trok keudroe. Kon barang taundang, tatheun sekalipun lagèe beureuséh, teutap beureuséh. Nyan barang dikerasi, nyan cukup meu'ah bak geutanyoe. Maknanya hana mungken, nah, geutham bak geutanyoe sementara barang nyang meunyoe ijak, teutap ijak. Bacut Abu ah. Misai teumo nyang tapeumeu'ah tanyoe. Seandai jih teumo nyan hana tateupeue arti, karena lagak atu mantong ah. Kadang sebagian karena lagak atu roh teumo keudroe tanyoe nyan ék peumeu'ah. Ah, meunan. Ya. Tamoe hana ka Bari hana dikheun, kana suah, lagèe contoh teukeue nyoe rumoh bani. Tanyoe teukeue rumoh suara imum nyan leumbot-leumbot na, deungon mohot deungon tanyoe. Seudeh tanyoe tapi limoh. Umpama, nah, walaupun bukan gara-gara teukeue peue makna nyang geukheun nyan. Ya, nyang jeulaih meunoe maksud jih. Seulama kon tapeugöt mo, seulama Kadang nyoe barang kon tapeugöt, barang di depan nyoe teujadi nyan. Beutatutôp hampé cit. Hanya keu dikerasi. Nah, dipaksa geutanyoe untuk peugöt nyan. Nah, jadi nyoe barang tapeugöt ke, tapeugöt ke, nyoe hana tapeugöt lagèe nyoe. Peunakot, tadeungoe ceurita nyang malém jadi, tasampôh-sampôh gata tapi teumo cit nyoe, nyang baru dikerasi, hana mungken tahambat. Ha, nyan meunyoe lagèe nyan keujadian, nyan kon buet geutanyoe sebab. Ya, nyang geucap, meunyoe buet, buet tapeubuet. Nyang salah, ha, geutinggai. Nyang geucap, geucap, geutinggai. Bèk teutinggai. Meunyoe geupeubuet, bèk geupeubuet. Meunyoe geubateue deungon peubuet, han bateue deungon teupeubuet. Ha, teumo han bateue. Ha, kon tamoe dua. Nyang ban. Ha, meunan cit nyang bèk, peue na keuh meunoe. Ha, tapeubeureuséh droe, teubeureuséh, musti trok jih nyang hana mungken tahambat, nyang hana beutôi. Walaupun lahé dua boh huruf, dan jika nyata daripadanya dua huruf pada tiap-tiap kali sekalipun, beureuséh nyang dikerasi sampai lahé dua boh huruf, setiap kali beureuséh lahé dua boh huruf, nyang lagèe nyan sekalipun han tapeugöt. Karena kon barang tapeugöt. Karena nyang geutham peubuet tutoe. Teujadi tutoe, bahkan di bangsa tanyoe pun teujadi, nyang tikon di luar keumampuan untuk tahambat, nyan hana masalah. Ya. Beusalahan jikalau banyak yang tersebut itu pada huruf, keucuali meunyoe beureusen, meunyoe bahasa adat kheun ka payah piôh Fatihah beureusen. Nyan dak, adat kon dak peugah dak ka bacut mayang. Lagèe sidroe ureueng nyoe batuk, batuk kon meuradek ubit. Tapi ukoran batuk ka kheun ureueng kon lé seumayang, nyan dum nan ka mubah beuntuk bak batuk, ataupun ka trép masa batuk, ka mupaleng bak beuntuk seumayang. Nyan batuk seumayang batuk. Nyoe ukoran batuk-batuk biasa, tanyoe deuh beuntuk-beuntuk deuh seumayang, cuma batuk, ya batuk laju. Masa jih hana trép lagèe batuk ureueng nyang ka tinggai seumayang, nyan seumayang nyan bukan. Tapi meunyoe ka trép that, ka le that masa bak ureueng kheun ka panyang, hana ureueng bak adat. Ha? Lam pandangan adat, beutôi kan beutôi seumayang tu. Ka na keu lagèe nyan. Nyan ka seumayang, walaupun kon, kon. Bukan, bukan. Ya, nyan pat ya. Ya, bersalahan jikalau banyak yang tersebut itu pada huruf dan nyata daripadanya dua huruf atau satu huruf yang memberi paham, batallah sembahyangnya. Meunyoe ka le huruf gara-gara batuk, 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 bersin, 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 nah, tapi ka beutôi bak pandangan huruf nyan ka beutôi ka sangat le kheun, batuk seumayang. Atau ia hana le, tapi ka lahé dua boh huruf, maksudlah kon uzur, nyan pun batuk seumayang. Ya, faham, eh? Melainkan apabila jadi penyakit yang melazimkan dia, sekira-kira tiada sunyi daripadanya masa yang lolos sembahyang padanya, maka tiada batallah sembahyangnya. Melainkan apabila jadi penyakit yang melazimkan dia, yang menetapkan dia. Sekira-kira tiada sunyi, ianya bersin dan sebagainya, daripadanya sembahyang, peue hana sunyi masa yang lolos sembahyang padanya masa, maka tiada batal sembahyang. Ya. Itu dahulu bila terus kaum mula. Ureueng ka umpala beureuséh. Meunyoe tapreh masa bèk na beureuséh ngon seumayang, sunggoh na seumayang. Jika raja beureuséh ngon takot. Ya, jadi keu batuk jika ureueng cit, ibarat tu. Ha, ada ke seakan-akan jika ada ke kampung batuk, yang jadi batuk. Ya. Ha, nyan, takheun tu, bèk seumayang kalau tengok batuk. Batuk seumayang tu, preh hana batuk, hana seumayang, hana batuk. Nyan meunyoe ka lagèe nyan, adak meulayeue teukeudi ngon saleuem batuk na biôh-biôh. Ha. Ha, bah, hana batuk, hana seumayang, bèk na. Ini kaum bala. Ya, bala. Tapi bila geutanyoe, oh, ini pun. Nyoe kaedah beureuséh di lôn nyoe trok 5 minit. Ya. Nyoe bit Allah seumayang trok lagèe nyan beureuséh, nyan ulah seumayang. Ulah meulayeue seumayang. Meunyoe lagèe nyan trok lagèe nyan ka trok beureuséh, nyan bèk lé meulayeue seumayang. Khusyuk jih ilèe. Sabab na masa nyang lolos seumayang tu hana ganggu lé. Karena batuk seumayang. Tapi meunyoe bit beureuséh nyan, dia sikali kuat droe, kon seumayang lagèe nyan, lam seumayang lagèe nyan, kon seumayang lagèe nyan. Hana masa nyang hana beureuséh, nyan bak watèe nyan bèk lé. Seumayang laju lam beureuséh sekalipun, walaupun dari awai seumayang beureuséh sampai akhé hana pih beureuséh, sah seumayang. Nyan ka kaum bala. Setiap kaum bala ka kumaha, ka geurusak. Nah, ka geurusak. Iya, nyan sama saja urusan sulbon. Kalau ureueng jih-jih ni, banyak preh urusi mah. Bila preh urusi kan sampai anak kita sembahyang. Yang jadi, maka dia bolehkan. Nabi Yurha, Nabi Balot, Nabi lagèe nyan, Nabi sembahyang itu. Oh, itu biet tu, silakan biet. Nah, jadi makanya lagèe nyan tu, rak balot tu hana preh-preh, sembahyang laju. Muduk bola watèe, rak bola watèe, hanjeuet muduk dua watèe. Karena mi dua watèe dan muduk, dan dua watèe kali duit lam tu. Sebab nyan buet sembahyang darurat hubungan. Segera mungkin. Nah, makanya tak boleh kan, walaupun sedikit, hana sedikit mahal, sedikit mahal hitung lagèe nyan, tunggu hana sembahyang tu, hana masalah, hana duit, tapi duit. Ya, nyang meunan. Jadi, nyoe meunan cit, nyoe lam bab tutoe, jadi, nyoe lam bab tutoe nyoe beureuséh batuk. Kamoe bala lagèe nyan. Nyan berarti geupeumaáh, walaupun le that-that nyoe ka jeuet geupeuke. Ya. Adapun jikalau berkata-kata ia dalam sembahyang dengan ketiadaan sengaja, seperti terlanjur lidahnya, atau tiada ia ketahui akan haramnya berkata-kata, atau tiada diketahui akan dirinya dalam sembahyang, maka jika sedikit perkataannya itu pada huruf, nah, dumna nyang sedikit, yaitu enam kalimat. Ya, enam boh kalimat, maka sedikit itu. Hanya kait dengan berapa? Yang pertama terlanjur lidah. Nah, yang kedua hana geuteupeue hareuem meututoe. Nyang keulhèe hana geuteupeue, hana sadar gobnyan deungon seumayang. Seakan-akan gobnyan kon seumayang, meututoe teuk. Nyan ban lhèe boh masalah nyan, meunyoe geumeututoe nyan memang mantong seudikit, dubna nyang keuseudikit mantong nam boh kalimat meututoe. Ha? Ya. Atau bahkan kurang bak nam boh kalimat. Nyan tiada batal seumbahyangnya. Ha? Tiada batal seumbahyangnya. Nyan meunurot jih. Tapi saboh uroe teungoh dua. Dua rakaat saleuem tu. Dua rakaat saleuem. Saleuem laju budak berdua tam dia. Tam dia. Itu dia sudah dia sahabat Nabi yang bernama Dzuliyadain. "Ya Rasulullah, aqasarta shalah am nasita?" Ya Rasulullah, peue neukasar seumayang ataupun tuwoe droe? Maksud meunyoe dua rakaat. Meunyoe tuwoe dua rakaat, meunyoe kafir kasar, ya. Baru jih dua. Mana pikir kafir apa yang paling biji droe tu? Tapi tetap dia lagi yang dia sahabat. Keu Nabi tuwoe hana kheun. Keu Nabi, ya Rasulullah, peue droe tuwoe? Mah hana kheun, hana peugah. Ya Rasulullah, droe dua rakaat, tapi yang peue tuwoe droe, hana kheun meunan, dia yang ada. Rasulullah, droe seumayang peue kasar, peue tuwoe. Tapi nyang maksud dia karena dua rakaat. Jih kasar geutanyoe, ya. Peue neujaweueb Nabi? Nah. Kullu dzalika lam yakun. Nyan bandum gata nyang kon, tuwoe kon, kasar kon. Nabi neurasa peue seumayang. Rasa-rasa Nabi peue seumayang. Maka neukheun teuk, tuwoe hana ikheun, kasar hana. Keu keumudian Nabi bak bukét, peue seumayang, pane kasar. Peue seumayang, pane tuwoe. Leubeh hana, kureueng hana. Nyan lam peurasaan Nabi. Bandum kon gata nyang. Nah. Oh, lam Dzuliyadain. Bal ba'du dzalika qad kana, hanjeuet ya Rasulullah, hanjeuet kon mandua nyan. Saboh mukti nyoe geutanyoe. Nyoe kon kasar kon tuwoe. Ya, meuhan han seumayang dua rakaat. Ya, baru sambung. Nyoe kon tuwoe, ataupun nyoe kon kasar, maka dia dua rakaat seumayang. Baru Nabi beurasa teukeujot. Dan nyang masalah laén. Ah, kadzalika. Nyoe lagèe nyan. Naam, kheun sahabat laén. Mana nyoe lagèe nyan? Nyoe dua rakaat lé seumayang. Naam, kheun sahabat laén. Nyoe Rasulullah. Jika tu, seumayang dua rakaat tu. Lanjutkan. Ya. Inan keuh tutoe Nabi, dua goe tutoe, dua goe tutoe. Tutoe phon keudeh geukheun bunoe bandum kon. Nyang lhèe boh kalimat, kullu dzalika lam yakun. Nah, ya. Konteks kali keudua katanya. Ha. Hakadha, nyoe lagèe nyan. Kullu dzalika lam yakun. Ha? Kullu saboh, dzalika saboh, lam saboh, yakun saboh, takun. Nah, nyoe kata-kata pun. Itu kedua dia deh. Hanjeuet ya Allah. Na geuyue tanyong, meusaboh na, man maka di luwa seumayang. Baru Nabi untuk dari ureueng laén. Nyoe lagèe nyan. Dua boh tutoe tu, nyoe jeuet nam boh tutoe Nabi tutoe. Nyoe tu ureueng laén, hana tutoe Nabi terhadap kiblat lom, seumayang dua rakaat. Lanjutkan bak dua rakaat bukan kali pun. Nah, dua. Nyoe keu nyoe surah. Nah, nyoe surah. Nah, dua. Maka nyoe dua, ka meututoe. Mana dua, mana dua dia? Nabi gagah droe ka lheueh seumayang, bukan meututoe tanyoe. Saleuem, saleuem, saleuem. Gagah droe meututoe luwa seumayang. Nah, ternyata gobnyan mantong lam seumayang, hana gagah saleuem lom, saleuem meusalah. Seandainya Nabi teupeue nyan lôn mantong udah-udah hana saleuem. Artinya keu nyang beutôi Nabi kon di luwa seumayang nyang beutôi. Tapi perasaan Nabi di luwa seumayang kan beutôi tu. Tapi kenyataan Nabi nanggap droe kon lam seumayang, nyang beutôi nam boh kalimat, oleh dilanjutkan lé Nabi. Jadi, di pengalaman Nabi itu, itu nyoe, ya, nyoe tanyoe meusalah, ya, ataupun geutanyoe hana teupeue hanjeuet beutôi, kadang beutôi, nyan nam boh kalimat mantong dilanjutkan seumayang. Meunyoe leubeh bak nam nyan, nyan beuhan tateupeue sawateue, beutanggap beutuwoe seumayang sawateue, beuhan tateupeue harôh beutôi lé sawateue, meunyoe ka leubeh bak nam boh kalimat. Nyan ban pedoman Nabi. Nyang keujikheun, nyang keunan dikheun Nabi nyoe. Nabi hantom tuwoe, Nabi hantom meulumpoe, kan kheun? Hana meulumpoe, geulumpoe geutanyoe. Hana tuwoe, geutuwoe geutanyoe, tuwoe nyang hana meucap geutanyoe. Lugoe tu, tuwoe geutanyoe seungsara gob. Tuwoe Nabi jeuet teuingat. Tuwoe nyang seutia hana Nabi. Seandainya Nabi hana tuwoe, hana Nabi nyan, tuwoe geutanyoe nyang kuat, kuat, kuat. Tuwoe ingat. Jadi Nabi na seumayang lima rakaat. Pakon? Bila ditanya ureueng seumayang lima, karena beureuman bak Nabi. Oh, Nabi ulang, oh, boleh peugah nyan pun ureueng seumayang lima. Pakon meunan biasa? Meunyoe seandainya kon Nabi nyan suruh dikheun, ya, dia suruh madu. Oh, seumayang madu. Lima, dah salah, salah, ulang. Tak suruh lagi nyan. Tapi untung na tuwoe Nabi, hana ulang Nabi. Nah, pakon geubuka dari lima nyan tuwoe. Nyang keunyan tuwoe Nabi tu syariat. Oh, berarti seulama tuwoe hana pakon. Nyang bèk sengaja leubeh lima bateue. Nah, meunan tu. Tuwoe bak leubeh, tuwoe bak kureueng, itu syariat. Supaya na pedoman cara geutanyoe. Tuwoe nyang sia-sia. Meunan cit lumpoe nyang hana makna, nyan nyang hana makna. Hana lé. Lanjutkan saja, sebab kon phon seumayang. Hana lé teupeulé. Hana lé teupeulé. Cuma keu istilah nyoe bahasa huköm beubina. Mana beubina ni sama macam ni buat hati. Adapun pada saleuem salah. Saleuem bunoe bukan saleuem, bukan saleuem seumayang pada dasarnya. Okey? Beusaleuem karena geuanggap kawin, itu saleuem salah. Karena salah lah, maka saleuem. Karena ada bukan saleuem seumayang. Nyan sama that dan ureueng nyoe, ureueng nyoe, ikut libabnya. Dan nyoe, dua, takheun lah nyoe bak surah tuboh, hana dibaca pun umpama. Ya, ikon sunat sujud sahwi, nyoe hana dibaca pun, kan? Ada pun hana duduk di awai sunat sujud sahwi. Lagèe nyan sunat sujud sahwi, ka dua roh saleuem laju. Ka dua. Lagèe nyan saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baru teuingat, oh, hana sujud sahwi. Nyan, sujud laju. Man niet deungon até bacut, ulôn teurimong lam seumayang. Niet até bacut, ulôn teurimong seumayang. Kita lihat tu, malunya, lalu kembali rumah, dia kena lalu dalam seumayang yang betul. Lalu mula, lalu meusalah. Pakon meusalah, kadang nak program di sawi, ka saleuem segalanya, lalu meusalah. Tandai tadi pun, guna kalau di sawi, lalu hana saleuem. Lalu tersalah. Ya, dia pernah cit. Yang tersalah, lalu mula, lalu tersalah. Nyang saleuem teusalah, hana saleuem seumayang, hana pun. Saleuem bak akhé tu, jih nyang beutôi saleuem seumayang. Iya, aku masih kadang banyak kali juga ingat mak. Jika dulu di rumah. Baca terus ya. Kata benda. Kata benda, maksudnya kali saleuem, kata benda orang lain, kan? Oh, ya, nyang mana? Meunyoe ka panyang masa, ataupun ka nyang depan nyang kecil. Berarti nyan ka minah ceritanya. Karena yang dasar ikut dari dulu kan. Waktu dia akhir dalam saleuem. Inyo dia kalau saleuem, tak ada benda. Inyo ikut dia ka ubah bentuk seumayang. Ubah buleuen nyan buleuen tu berangkat, sekali buleuen dah rakaat, sekali rakaat dia kan. Dia ikut ka ubah bentuk yang ini. Ataupun yang memang hana teupeudeuh, dan tubuh masa ini kita masa. Lalu saleuem-saleuem, kadang-kadang bila ada, kadang-kadang Rasulullah hari, baru teuingat, oh, nyan hana sujud sahwi bunoe. Nyan ka lagèe nyan laju, nyan bèk lé. Nyan bèk lé. Nyan, nyan pula sunat, nyan. Bukan tinggal wajib. Ada macam masa, nyan jeuet. Ini bak sujud sahwi, Abu. Nyang asal takheun. Nyang geuh takheun lagèe sujud lam seumayang, lagèe sujud lam seumayang. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyan nyang geuh takheun. Dibandingkan dengan subhana zikir, tapi han leungkap. Nah, karena sujud sahwi kon cuma gara-gara dua. Agar teupeue sujud sahwi jih. Kami ureueng peue kheun nyan ka meulawan kheun ngon buet. Sidroe ureueng sengaja hana iduek di awai awai jih. Ha? Di bak akhé seumayang tu kai baca doa. Ha. Dan subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Allah nyang hana tuwoe dan hana, apa nan? Hana teungeut, hana tuwoe, sedangkan lôn na teungeut na tuwoe. Apa na tuwoe sengaja? Hai sengaja tinggai bunoe, bukan melawan. Maka seandainya sujud sahwi cuma gara-gara tuwoe, nyan oh cocok nyan tu. Tapi karena sujud sahwi, tatinggai sengaja sujud sahwi, ha, tuwoe sujud sahwi, maka kheun nyang göt zikir umum. Ha, ya, kheun zikir umum. Supaya na tamong zikir nyan untuk sujud sahwi nyang ka na tuwoe pih jih, untuk sujud sahwi ka na teupeue pih jih. Jadi takheun subhana man la yanamu wa la yashu, nyan nyang cocok sujud sahwi gara-gara tuwoe tinggai ataupun tuwoe buet. Ya, ya, cuma sengaja tinggai. Nah, jadi maka kheun göt baca zikir sujud biasa. Meunyoe sengaja ka tinggai nyan, cuma. Ha, cuma makruh. Sengaja tinggai lagi. Kadang bak sengaja nyan na tujuan laén nyan. Tujuan arah habéh watèe. Ha. Tujuan arah habéh watèe. Ya, meunyoe lagèe nyan bahkan geuyue. Ya, geuyue. Jadi, kita contoh meunoe. Lalu sekadar tumakninah lanjut, ha. Iya. Ha, contoh kita meunoe, contoh, ha. Nyoe meunyoe taduek dari awai seumayang zuhur tanyoe, sunggoh saboh rakaat hana kita keudua. Rakaat keupeuet tu sunggoh ka dua watèe zuhur, ka dua watèe. Tapi meunyoe seandainya hana taduek dari awai, ban peuet rakaat dari watèe, nyan göt ikuti awai. Supaya bandum seumayang lam watèe. Nyan bukon na li ghardin sahihin, karena na maksud nyang göt. Na maksud nyang sahih. Peue? Karena seumayang lam watèe leubeh göt dibandingkan dengan luwa watèe. Nah, makanya jeuet tinggai sunat lagèe nyan untuk tapasoe seumayang meutamong lam watèe bandum. Walaupun seumayang, karena itu tunai seumayang bila fitnah saboh rakaat lam watèe. Seumayang zuhur umpama jih. Takheun umpama, taruhlah kira-kira tadi tanyoe. Umpama poh 4 teuma asa. Nyoe watèe asa cit 3 minit, watèe zuhur 3 minit teuk umpama jih. Saboh rakaat ék takarat, bèk baca surat, bèk baca doa iftitah. Allahu Akbar, bismillah langsung, ya. Saboh rakaat ék takarat watèe. Nyang ka keu poh 4, ka teuma asa. Nah, lhèe boh rakaat tu ka watèe ini, ka kai ho. Nyang peue seumayang di rumoh na, tunai. Nah, tunai. Ya. Tapi, walaupun takheun tunai, nyang göt seumayang nyoe ék tunai bandum. Bukan cuma nam. Meunyoe saboh rakaat, nyan seumayang nam jih tunai. Pada dasarnya, hana tunai. Maka di na seumayang di bola watèe gob lhèe boh rakaat tu. Ha, maka boh nam macam tu. Nah, sebab rakaat keudua ulangan rakaat peurtama, rakaat keulhèe ulangan rakaat keupeuet, peuet uroe nyang sama peuet rakaat. Nyang meunan nyang menentukan tunai ngon qadha bak dua rakaat. Nah, kon bak bandum rakaat. Nah, saboh rakaat na lam watèe. Nah, man adraka rak'atan fil waqti faqad adraka salata muaddah, kheun Nabi. Soe mantong nyang teumeung seumbahyang saboh rakaat lam watèe, teungoh meurumpok seumayang nyang tunai. Saboh rakaat lam watèe. Deungon alasan kira bunoe, pakon teuma menentukan saboh rakaat? Karena dua nyan ka ulama. Dua goe teupeu ikot, dua rakaat, dua goe teupeu dua rakaat, kon meunan. Nah, meunan ata pokok saboh rakaat. Sujud keudua, rakaat peurtama. Na lam watèe, na. Karena saboh rakaat watèe, tunai ban lhèe boh teuk ka dua watèe. Banyak dan tidur. Tapi nyang leubeh göt, jumlah watèe. Nyan, beutôi keu cuma saboh na tunai, masjid tunai, nyan tujuan tatinggai sunat-sunat umpama jih, na bandum seumayang tunai lam watèe, nyan leubeh göt. Watèe hanit nyan tunai, ah? Ah, kiban? Watèe hanit, watèe rakaat keudua ka tamong lam watèe asai. Watèe hanit. Hana payah. Watèe nyoe, fungsi qadha. Ah, hana cit. Hana cit. Deungon keumeunasabatan nyang na saboh rakaat lam watèe, nyan laju cit keudua tunai. Karena nyang menentukan Bukan tunai seumayang geutanyoe ngon qadha, kon ngieng geutanyoe. Ngieng geutanyoe. Adak taneuk qadha, bukan qadha, nyoe dalam watèe. Bukan tunai nyang ahli watèe. Ya, peue cit nyang menentukan tunai ngon qadha itulah watèe. Meunyoe taseumayang lam watèe, tunai hana tangieng, qadha hana tangieng, nyan jeuet tunai keudroe. Pakon? Sabab nyang peugah tunai watèe. Nyang keujeuet taniet tunai tanyoe cuma taikot kehendaki watèe mantong. Karena watèe ikot nyang tunai bak lam watèe mantong, nyang sunat niet keadaan. Oh, watèe ka abéh, dikheun seumayang nyang qadha, taniet nyang qadha, na cocok deungon kehendaki watèe nyan bah. Ha? Bukan bak niet. Ya? Bukan bak diri watèe. Ini ikuti mantong. Oh, bak lam watèe, ini tunai diikuti. Dua watèe, ini qadha, diikuti mantong lagèe. Nyang keujeuet hana wajéb niet tunai, seumayang tunai. Hana wajéb niet qadha, seumayang qadha. Hana wajéb. Wajéb. Seumayang tunai, 'oh that seumayang Isya, dia mantong tunai, taniet tunai, tunai. Hana taniet, tunai. Ya. Nyan teuntang pat, ya. Nyan pat dasar, maka keuleumah nyoe pat, teulanjur lidah sidroe ureueng bukan sengaja nyang meututoe teulanjur lidah, nyan meunyoe bid'ah, tingkat mantong jih tutoe teulanjur nyan nam boh kalimat, mantong sah seumayang. Ataupun hana jiteupeue hareuem sehingga nyang meututoe trok nam boh kalimat meututoe, mantong kheun jih dum na. Ataupun ia sengaja meututoe, jiteupeue han jeuet meututoe, tapi hana sadari, seakan-akan droe keu lam seumayang meututoe lagèe biasa. Sudah teukeujot rupanya lam seumayang nyang paleng meututoe, jumlah kalimat meututoe nam ataupun kureueng, nyan jeuet lanjutkan. Nah, hana beutôi. Meunyoe ka leubeh nibak nam nyan, nyan ka beutôi seumayang. Ya, tapi keu lagèe jeuet ulèe, kon berarti ureueng-ureueng beutôi bujua telepon, kok klik ubat di seumayang. Ya, ya, ya. Nah, cit. Nyan. Jadi, hana beutôi seumayang. Dan jika banyak perkataan pada huruf yang lebih daripada enam kalimat pada huruf, batallah sembahyangnya. Dan jika banyak perkataan pada huruf, akibatnya berkala, yaitu lebih daripada enam kalimat. Karena yang lebih daripada enam kalimat, apalagi limong pun bèk lom di. Itu yang patut di atas enam. Tujoh sekalipun, nyan walaupun dasar tuwoe, dasar meukeureukeun dasar keunan meureubai, teulanjur lidah, nyan ka wajéb seumayang. Karena ka lheueh laén cara dalam seumayang, itu sama dengan ka lheueh seumayang. Ka lheueh laén seumayang, ka lheueh seumayang. Karena itu, dalam seumayang, ureueng seumayang, seumayang na buet teuteuntu, na buet nyang khusus. Hai buet dong, buet rukuk, buet duek, buet iktidal dan sebagainya, nyan buet teuteuntu seumayang, na beuntuk seumayang. Nah, nyan keuh jeuet beda ngon puasa, puasa hana beuntuk. Maka meunyoe lam seumayang, nah, ureueng tuwoe teumajok, meunyoe 'oh tingkat seudikit, peumaaf. Tapi meunyoe bit kali beutôi-beutôi ka keuneuk bajèe ubu lam seumayang, nyan beutuwoe bateue seumayang. Tapi meunyoe ureueng puasa, walaupun bubu itamah, tapi tuwoe. Ha, tuwoe salah nyoe. Lheueh-lheueh tamah ka lheueh raja baru teuingat. Ureueng puasa kalau bajèe ubu, mantong teunang mantong. Teruskan. Aman. Innama yarzuquhullah, kheun Nabi. Nyan rezeki geubi lé Allah, ureueng nyang geubantu ureueng nyan. Nyan ban kheun Nabi. Ureueng tuwoe lam puasa. Ya. Puasa hana beuntuk. Makanya ureueng teumajok hana beuntuk ka mubah beuntuk puasa. Ka hana beuntuk. Ureueng seumayang na beuntuk. Geurukuk, geuduek. Meunyoe geuduek pajoh bunoe piréng, berarti hana lé dan duek rukuk nyan. Apakah ulèe pajoh bu nyang bina dan nyan? Nyang keumubah beuntuk. Makanya bateue seumayang. Pajoh bu seumayang. Tapi hana puasa. Nah, karena laén cara huköm, nah. Nah, nyan meunan cara jih. Nyang ayu kan nyan, na ureueng tanyoe puasa, lheueh geumajok. Oh, geumajok ureueng puasa, ka puasa lôn. Buka tu, buka jauh sama tu. Nyang keuneuk nyan tu. Ada boleh segera geupaham laju. Bunoe ka alhamdulillah, ada ukur gobnyan ka puas, puasa macam. Nyan diukur. Karena geupike ka bateue, ka geumajok. Pateuh gara-gara teumajoh droe. Ha, nyan peungaruh agra. Karena itu kita harus teumajoh droe. Hai seulama jih kon tapeubuet. Nyoe bak teumajoh droe puasa, peue droe nyang sudah teupeue-teupeue, tajép, tapajoh, peue droe nyang ka puas keumbali. Ya, nyoe rezeki bagi Allah. Makanya bedakan ngon seumayang, karena seumayang punya bentuk, puasa hana bentuk. Bentuk puasa nyan pun rahasia, yaitu pun cuma droe Allah Taala. Ya. Jadi nyan, kemudian, ya. Nah, nyang ka teutabok teupeue malam nyoe, nyang keu kitab tauhid. Ya, tauhid. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata Mu'tazilah. Mu'tazilah nyoe saboh keulompok ureuëng nyang teugeser nibak akidah nyang beutôi. Keuluwa Mu'tazilah. Peue dikeue Mu'tazilah bahwasanya hakikat iman itu murakkab, tersusun dari tiga. Nyang keu iman, nyang keuluwa Mu'tazilah, meususun lhée macam. Lhée macam susun meureujuk iman. Pertama, beuna ikrar deungon lidah, beuna diucap deungon lidah. Peue dikheun deungon lidah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Keudua, tasdik deungon até. Nyang keudua, peue nyang dikheun ngon lidah nyan beuyakin ngon até. Babah ka ikheun lé nyan, ka diakui, tapi até hana ikheun. Keutiga, amal nyang saleh deungon adat. Nyang keulhée, dipeubuet buet nyang saleh, nyang puasa, hana tukang iman deungon anggota badan jih. Ya. Na ban lhée nyan barô ureuëng iman. Jadi, kita kheun nyoe teuntang bak peundapat Mu'tazilah, ureuëng meuucap dan diyakin dan diucap nyan, tapi hana item seumayang, hana item puasa, nyan kon ureuëng iman. Nyan nyoe kheun Mu'tazilah. Ya, ureuëng hana item seumayang, na meuiman, hana meuiman. Pakon hana item bak peue na ban lhée. Beuitem kheun asyhadu an la ilaha illallah, ikrar. Beuitem yakin ngon Tuhan cuma Allah, Nabi Rasul. Beuitem peubuet ngon anggota buet-buet nyang saleh nyan. Item seumayang, item puasa, trok nisab item peuzakeut. Nah, hai item mata nyan, walau Allah Tuhan diakui, Nabi Rasul, ngon lidah diucap, hati diyakin, tapi hai item peubuet, hana meuiman. Kheun awak Mu'tazilah. Tapi meunyoe kheun ureuëng Ahlussunnah, meuiman. Meuiman. Cuma iman hana sempurna. Tapi nyang jeulaih nyoe iman. Tapi kon iman kamili, kon iman nyang sempurna. Ya, nyan beda antara pendapat Mu'tazilah dengan kon Mu'tazilah, dengan Ahlussunnah. Ya, makanya, nyan kheun awaknyan. Kata mereka itu, barang siapa ada baginya ikrar dan tasdik. Kheun mereka itu Mu'tazilah, barang siapa ada baginya mengaku dengan lidah, makna ikrar, dan tasdik, peubeutôi deungon hati, dan tiada ia mengerjakan amal saleh, maka orang itu, yaitu tiada mukmin karena ketiadaan amal saleh. Nyan kheun awaknyan. Jadi, seandainya nyoe ureuëng Islam di jinoe tu, nyang hana item seumayang, hana item puasa, nyan nyoe, nyan peue ikot, nyan peue mukmin, peue kafé ikot. Nyoe adalah tu. Nak dia pun, kata, nyan pun, kata, sama dia nyoe, tak seumayang benar pun dia dah. Saboh hana, dah seumayang hana. Meunyan tu, ureueng-ureueng mukmin peunah dua. Lidah diakui Tuhan sebagai Allah, Nabi sebagai Rasul, hati diyakini pula lagèe keu lidah, buet pulang anggota ikuti seumayang, puasa dan sebagainya. Saboh hana nibak nyan, ikon ureueng mukmin. Ikon Mu'tazilah. Ya, bah. Jadi awaknyan mudah that kafé gob, langsung kheun kafé gob. Macam-macam ka lé kafé, kan hana lagèe. Dak ileumèe awaknyan. Ileumèe tengok hana jeuet, tapi sunnah hana jeuet. Cak ureueng mukmin, walaupun hana seumayang, mak puji mukmin nyang maksiat. Katanya Abu nyan, katanya tapi dipeugah hana wajéb nyan lé kafé. Kalau katanya dipeugah hana seumayang tu hana wajéb. Ah, hana wajéb, betul. Nyan lé kafé, ya. Meunyoe jih nyan ureueng na wajéb, tapi peugah hana wajéb, nyan salah. Betul, betul, betul. Nyan bahaya. Nyan bahaya lah. Jadi peugah hana wajéb, barang nyang wajéb asai syariat. Nyan bahaya lah. Nyan murtad, murtad takheun nyoe bak geutanyoe. Nyoe bak geutanyoe nyan murtad takheun, kan. Dia hanya bukan murtad takheun, cit hana iman. Hana iman cit kafé phon gob. Murtad, berarti ureueng ka peunah Islam. Maka nyan ka leubeh teuma jih ngon ka hana wajéb, ka hana wajéb. Ka murtad. Binasa iman. Bukan binasa, sebab na dia iman walaupun hana seumayang. Nah, karena peugah hana wajéb, nyan keuh binasa. Ini bak awaknyan kheun, cit hana iman dah. Nah, keu binasa cit hana iman. Sebab hana peubuet amal nyang saleh. Nyang kheun awak Mu'tazilah. Dan tiada ia mengerjakan amal saleh itu, maka orang itu, yaitu tiada mukmin karena ketiadaan amal saleh. Dan tiada ia jadi kafir karena ada baginya ikrar dan tasdik. Nah, nyang meunan. Ureueng iman kon, tapi kafir kon. Nyan nyang salah. Padahai hana. Nah, meunyoe ka hana iman, kafir. Nah, meunyoe ka hana iman, meusti kafé. Nah, karena Allah dua kan, "Ya ayyuhalladzina amanu," nah, kalian keulam, "Innalladzina kafaru." Kafé ngon iman sagai dua, hana lhèe. Hana Islam ngon iman hana, kafé beutôi. Nyan hana. Ya, bah. Iman jikheun hana, tapi kafé hai kheun. Ya, bukan hai kheun. Nah, padahai innalladzina amanu lawan innalladzina kafaru. Kafé amanu, kafé amanu, dua sagai. Lagèe nyan hana amanu, hana iman, laju kafaru. Nah, berarti nyoe keuh nyang Mu'tazilah nyang salah. Iman hana gara-gara hana ibadah, tapi kafé juga kon cit. Pakon kon kafé, karena geuakui dan karena geupeuteng hati. Demikianlah iktikad Mu'tazilah, diisbatkan oleh mereka itu, dipeuseubut oleh mereka itu wasitah, perantara antara iman dan kafir. Nah, padahai antara iman dan kafir hana perantara. Nama tubuh, tubuh na. Na ureueng iman, na ureueng kafir, na ureueng nyang deungoe saboh tu. Nyang kon iman kon kafir. Hana nyang beutôi. Tapi bak awaknyan. Ya, bak awaknyan na. Nah, jadi nyang penting ureueng nyang tergeser bak akidah. Maka kaul ini nyang bacut that kaul nyan. Jangan diperpegangi akan ia, bèk sagai nyang mat pendapat. Nah, salah that. Jadi makanya bèk kheun phon kon hana iman. Karena meunyoe ka takheun hana iman, ya, teuma ka takheun kafé. Nah, makanya bèk kheun phon kon hana iman, si ureueng iman, apa si ureueng iman maksiat nyang banyak itu. Maksiat jih, dosa jih, itu beramal. Padahai ka diakui Allah, ka diakui Rasul, tapi perintah Allah Rasul amal, han diakui, nan dosa. Meuiman iya, meuiman. Bèk kheun jih hana iman. Karena kheun hana iman, musti kafé. Hana lé hana kafé. Meunyoe ureueng kheun keu ureueng sakét iman, kiban tu? Kiban? Ureueng kheun sakét iman, ada ureueng mak mayang-mayang kheun, nyang teugam sakét iman. Sakét iman. Nyang sakét iman, makna jih bari tantikan dhaif iman. Ureueng laén. Nah, sama-sama geukheun Abu Kafir laén. Nah, barang di pagok laén gobnyan. Tapi nyoe ureueng iman laén gobnyan. Barang nyang gob galak, gobnyan hana galak. Padahai geuteupeue nyoe beutôi. Nyang bak sidroe ureueng hai, geuteupeue sidroe ureueng nyang uji nyang cit malam gak tahu galak, geuteupeue. Peue fadilah luar biasa. Han keureuja. Hai. Geuteupeue gob, hai keureuja, hai. Hai, hai, iman. Sama lagi. Nyang lagi. Ya. Ya, tapi nyoe keu ureueng saleh, nyoe keu ulama, ulama tasawuf, ubah. Kheun keutingan tanyoe ulama tasawuf. Bila gata tateupeue saboh-saboh keulebihan bab ibadat, tapi gata hana mampu takeureuja barang nyan, nyan beuteupeue bak gata nyan le maksiet. Usahakan, jok pat maksiet nyan, sehingga ibu gata bak keureuja barang nyang tateupeue göt. Meuhan hana mungken nyang teukeureuja barang cukup tateupeue göt. Cuma kon hai teukeureuja, harôh teukeureuja. Meunyoe ka teungoh hai teukeureuja, seumayang tahajud keumbali. Padahai tateupeue. Ha? Seumayang tahajud nyan, ibarat, "Tahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Maqam mahmud. Maqam mahmud, maqam syafaat Nabi, geujok keu tanyoe ureueng seumayang tahajud. Luar biasa. Tapi lagèe nyang ka teungoh hai tabeudôh. Nyang pakon lagèe tabeudôh, meunyoe cukup luar biasa fadilah. Geukheun teuk nyan beuteupeue, nyang hai tabeudôh gata, nyang keunan maksiet bak gata. Lôn, teuk maksiet nyan boh, ngon ék tabeudôh. Nah, nyang perenungkan nyan. Pakon tateupeue beutôi-beutôi, pakon hai tabeudôh. Na soe peugöt beudôh tukang beuo nyan. Nyang keu na barang nyang salah bak geutanyoe, sehingga ipeubuet, tateupeue barang göt nyan tapi harôh teucok. Padahai ikot lé keureuja siat, hai luar biasa keureuja nyan ka deuh. Tapi sang-sang bak keureuja nyan sang abéh uroe. Lagèe dia buat meunoe, seumayang brat. Padahai biôh, tapi han hai keureuja. Itu Tuhan meumaksiet. Nah, Tuhan meumaksiet. Nyan geukheun, nah, ulama sufi. Ya, istilah iman, ya. Ya. Ha, demikianlah. Ini kheun Mu'tazilah disebut oleh mereka itu wasitah, perantara antara iman dan kafir. Maka kaul ini, pendapat ini batal, jangan diperpegangi, kata dia. Soal, jika dikata orang bahwasanya iman pada mazhab jamhur fuqaha dan muhaddisin dan mutakallimin, yaitu perhimpunan yang tiga perkara yang tersebut. Nah, pertanyaan, jika dikata orang bahwasanya iman pada mazhab jamhur fuqaha, ulama fiqah, dan ulama muhaddisin, ulama hadis, dan ulama mutakallimin, ulama tauhid, yaitulah ia beriman bak lhèe boh golongan ureueng nyan meuhimpon nyang lhèe peukara nyang teusebut, yaitu ikrar, tasdik, dan beramal saleh. Nah, maka apa dua perbedaan antara mazhab mereka itu? Nah, kan? Nah, ini timbul pertanyaan. Bila gob tanyong, baru tanyong. Kheun ulama fikah, kheun ulama hadis, kheun ulama tauhid, nyang geukheun iman meuhimpon lhèe peukara cit, yaitu baca deungon babah, peubeutôi deungon até, peubuet deungon anggota. Sementara di awak Mu'tazilah nyan cit kheun, pat cit beda iman bak ulama lhèe jih deungon bak ulama, deungon bak pendapat Mu'tazilah. Nah, nyan pertanyaan. Nyan pertanyaan. Nah, maka apa dua perbedaan antara mazhab mereka itu dan mazhab Mu'tazilah? Jawab. Nah, jawab jih. Bahwasanya amal saleh pada mazhab mereka itu Mu'tazilah tiada ia daripada iman. Bukan. Jawab, bahwasanya amal saleh pada mazhab mereka itu yang tiga, yaitu jamhur, muhaddisin, dan mutakallimin. Nah, pada mazhab mereka itu yang tiga-tiga itu, itu tiada ia daripada iman. Hanya ianya amal saleh jadi syarat sempurna iman. Iya, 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 bukan bunoe, nah. Nah, meunyoe pendapat nyang beutôi, baik pendapat ulama fikah, ulama hadis, ulama tauhid, nyan lhèe peukara, ucap deungon lidah, peubeutôi deungon hati, keureuja amal saleh, nyoe amal saleh nyoe kon dudoe iman, nyoe kheun lhèe boh ulama nyan. Peue cit nyang iman? Baca ngon lidah, peureuteng até nyan iman. Amal saleh untuk peuleungkap iman, sempurna iman. Amal saleh untuk tanda sempurna iman. Han geutem seumayang geuakui na Allah, han geutem seumayang geuakui na Rasul, ya. Tapi hana sempurna iman. Iman na hana sempurna. Maksud amal saleh. Ya, ina beubeda. Sementara bak awak Mu'tazilah, sibalek nyoe iman, kon peuleungkap iman amal saleh nyan. Nyan ina beda. Ya, bak dua boh golongan nyan lhèe-lhèe. Baca asyhadu an la ilaha illallah ngon lidah, yakin ngon hati, peubuet amal saleh. Tapi beda, meunyoe ureueng Ahlussunnah, nyang geutinang mutakallimin, muhaddisin, ulama fikah, geukheun nyang iman dua boh. Ucap syahadat ngon lidah, peureuteng hati. Adapun amal saleh, nyoe peuleungkap iman, kon jih iman. Ha, kon jih iman. Nyoe nyang iman. Nyoe tukang peusempurna iman nyoe. Amal saleh. Nyang keujeuet adak hana nyoe, iman na, hana sempurna. Adak hana amal saleh keu ureueng, lagèe sebagian kaum geutanyoe, kan. Han geutem seumayang, han geutem puasa, han geutem. Tapi geuakui na Allah, geuakui Nabi Muhammad. Mulod jih raya geupeugah. Walaupun hana seumayang kan tadi. Karena hana iman. Cuma karena han geutem peubuet amal saleh, hana sempurna. Tapi meunyoe kheun Mu'tazilah, nyoe kon peuleungkap iman. Nyoe jameun lam bagian iman. Jadi, nyoe hana nyoe, hana iman. Sama lagèe hana nyoe. Ya, hana iman ureueng nyan. Ini kita kan na iman. Beuna lagèe ureueng digaga. Na ureueng seumayang tahunan. Di teungoh raya geujak, meuseujid geujak, masalah geudeungoe ceramah, rumoh. Boleh aku juga tu. Kan timbul pertanyaan, pakon geumoe? Padahai ka peue nyang mereka, pakon geumoe? Ya? Nyang keunan na iman. Nyoe ureueng teutu maknanya. Mungkin tutu hati ureueng nyan. Jeuet alat menyentuh iman. Bak na iman, jeuet goyah, geumoe. Diterima ureueng nyan. Iman, geumoe nyan. Seandainya hana iman, hana sebentar. Jadi hana kira deh. Makanya cocok. Baca peugah hana iman, ureueng hana seumayang. Bukti daripada peugah padahai seumayang sunat, ya, dengan perubahan dia, tapi cuma di imam. Walaupun tu ka gadoh semalam, dia orang mana betul ni. Tapi yang jelas, cukup ha, imam. Ya. Hana iman. Nyoe na iman, na teusambung. Ya, jadi maka kheun han dipegang pendapat Mu'tazilah nyan, peugah hana iman nyan salah that. Ya, salah that. Ya, salah that. Ha, saboh tu, saboh tu soal. Apa nak tanya? Bahwasanya amal saleh pada masa mereka itu tiada ia daripada iman, hanya saja ia jadi syarat sempurna iman, yaitulah di luar hakikat iman. Berarti nyang keulhèe amal saleh nyan di luar hakikat iman, bukan iman. Kunci tukang pelengkap iman. Dan amal saleh pada mazhab Mu'tazilah itu daripada rukun iman, yaitu masuk ia dalam hakikat iman. Ya, Pak. Meunyoe Mu'tazilah nyang tamong lam bagian iman, sehingga hana amal saleh, hana meuiman. Meunyoe lam peundapat Ahlussunnah bunoe, nyan kon hakikat iman, di luwa daripada hakikat iman. Peue cit? Cit tukang peusempurna iman, tukang hias iman. Ya, baca. Terkenal ke al-imanu iryanun, iman beutôi teulanjang. Ya. Ya. At-taqwa libasuhu. Takwa itu apa yang pakai iman? Ya, dia tukang pelengkap. Dan yang sempurna itu ada satu pakaian. Tapi trok hi bila nyoe hana teulanjang. Tapi lagèe nyan trok pakaian, trok hi cukup jiôh ubak teulanjang. Padahai pakaian tentu kon barang bawaan. Nyang bawaan keu keujadian lahé nyoe leungkap. Tapi lagèe nyan hana pakaian, brok hi-hi brok. Nyang belum na, berarti iman tu nyang ban teulanjang, seandainya hana takwa. Tapi pakaian iman nyang teulanjang nyang takwa. Tapi iman lagèe nyan na amal saleh, nyan paleng tagak beuntuk lagèe beuntuk geutanyoe, seandainya teulanja kiban, óh lheueh nyan tasôk pakaian kiban. Nyan bagus iman teulanja, ya. Ya, makanya takwa amal saleh nyan deungon pakaian iman, sehingga jroh iman, kheun iman sempurna. Betul, Tuan. Ya. Tapi orang juga hana, meunyo hana amal saleh, hana iman. Hukum iman taraka salata safa kafara bicara. Coba. Nyan makna kafara inan makna jih kufur nikmat. Kufur nikmat. Ureueng tinggai seumayang secara tram-tram. Makna tram-tram secara berani tanpa alasan ditinggai, makna tram-tram. Nah, ureueng kadang-kadang pulang, ngon pulang, ngon pulang, contoh, penting juga, nah, lumayan, ni dah ureueng cit. Hana lagi seumayang, ya, itu makna jihad. Ikut lagèe nyan cara tinggai seumayang, yang tubuh dilawan Tuhan pula, nah, secara lain-lain. Tubuh dikufur nikmat Tuhan secara nampak. Nah, ya. Beutôi-beutôi dilawan, hai teurimong nikmat Allah nyang ka geujok keu jih, hana rasa syukur bacut. Dan nyan nikmat hana syukuri, hana syukur. Nikmat hana syukuri, hana kufur. Nyan keuh faqad kafara jihara. Sungguh dikufur terhadap nikmat Allah secara lain-lain. Nah, nyan ureueng hana seumayang. Jadi, makanya, ureueng hana peubuet barang peurintah Allah, maksud seumayang dan puasa, nyan ureueng prang Allah secara lain. Nyan dukun gata geutanyoe. Hana seumayang nyan ka prang Allah. Hana puasa ka prang Allah. Hana beureukat ka prang Allah. Gata ada secara makna. Maksud secara lahé hana nampak. Nyan meunan cara. Nyang keuyue keuh, nyang penting kafara. Kon makna kafir. Kon makna kafir. Cit, sungguh diingkar Allah secara nyata. Ya. Hai bukti dia meunoe macam. Ada Mu'tazilah nyoe ka beujaweueb cit, ilahi nyan awai pun keunan nyan. Ibarat tu, masa Nabi kon na ureueng hana seumayang. Meunyoe bid'ah dianggap kafé Nabi. Ya, sungguh sang bèk seumayang, bèk beukafar, bèk manoe kafé, peureulèe seumayang, peureulèe beukafar, peureulèe seumayang. Ya, tapi Nabi geuseumayang, ureueng hana seumayang, geupeukafar, geuseumanoe, tanyoe meunyoe. Karena nyan nyoe ureueng iman kan, ureueng Islam. Sehingga berlaku hukum Islam payah nyan. Nyan tak kira. Maka Saidina Abu Bakar lagèe nyan cit. Jadi, makanya salah juga. Ureueng hana seumayang berarti hana iman. Nyan salah. Cit ureueng maksiat nyang kita kheun. Ureueng maksiat nyang kita kheun. Makanya, kata Nabi dia, umat Nabi, apa hana neujak Nabi? Lôn urusan dulu. Ya Rasulullah, dua aneuk nyang dua ureueng chik lôn ka meuninggai, neujak ya Rasulullah, nyang manyét ureueng chik lôn. Ha, Nabi hana neujak, neujak oleh Saidina Ali, Saidina Abu Bakar dan sebagainya. Nabi hana hadir. Cuma sembahyang. Kong, brak-brak, melawan-lawan manyét, kong, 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 manyét. Sikeujeuet sembahyang. Kucing sembahyang, bak nyoe udép dah. Kucing pergi udép, udép, udép. Kucing dia, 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 udah, kita Rasulullah. Udah Rasulullah, ya. Tu pergi ke buka tu. Manyét nyan buka. Jadi nyan buka, rupanya cit. Uli apui pada ku, cika, satu manyang daripada kon. Uli neraka, kering abah kata. Lutut fikir di Nabi Bakar, muka uli. Ha? Muka uli kena pada ku manyét nyan. Di musuh tu uli nyan. Ha, di musuh tu uli nyan. Pakon gata rumoh, ya aniaya lôn, sementara lôn jua aniaya manyét nyoe lé Allah Taala. Nyang bai musoh ulôn. Nyoe ulôn nyang bai musoh, apa tu abang nyan? Ya, fikir nyang kau, ulôn buka. Kan nyang bai musoh, ya, fikir. Tapi nyari ulôn buka, ulôn. Tapi, oh, dia kata, akhirnya semayang tu. Nah. Apa sampai gata yujak Allah yang manyét nyoe, apa kata manyét nyoe? Ingat-ingat jauh. Karena seumayang hana. geujok nyan ban, geubuktikan beutôi ureueng hana seumayang, jatah habéh, berarti nak, seandainya kon doa Nabi geutanyoe. Meu'ah neukheun, seandainya kon doa Nabi geutanyoe, tang geutanyoe uroe nyoe, ureueng hana seumayang, lheueh maté wuyue apui geutanyoe, wuyue neuraka. Tapi karena doa Nabi, uroe nyan Nabi lakée, "Ya Allah, meunyoe na teuk manyét lôn, bèk dikeue keuluwarga. Susah keuluwarga nyang udeb, aéb keuluwarga nyang udeb." Ureueng chik nyoe dikalon lé ureueng ramé lagèe biasa. Ka keuneuk aéb. Nyang keudua, pajan seunang dia hidup teuntang ureueng chik nyoe. Pajan ka seunang. Ikeue ka lé ureueng apui. Ikeue ka seunang tengok ureueng chik. Hana tengok seunang nyan. Dasar nyoe kheueh maka Nabi nyang meudoa, "Neusöm ya Allah azeub nyoe bak umat lôn, bak teututup geutanyoe." Jadi, trok geutanyoe, hana teututup geutanyoe. Nah, jadi, nyan kheueh hana bak di saboh kejadian. Doa Nabi nyan, kon doa Nabi nyan tak keluar. Nah, sehingga, nah, neukheun lé Nabi lé nyan watèe geuh, Nabi. Nah, teuingat nyoe keuh peureulee seumayang. Seumayang han ringan-ringan, han tinggai-tinggai. Nyan akibat segala. Nyoe dikeue lôn nampak untuk membuktikan barang nyoe kon barang pura-pura. Ancaman Allah ngon seumayang kon pura-pura. Sehingga ureueng geutanyoe hana seumayang kadang-kadang dum tapi meuninggai biasa mantong takalon. Tapi naudzubillah, penjelasan Nabi, Nabi lakée, karena na hambat, bèk na sama sekali, hana mungkin. Nyan hana mungkin, pasti hana mungkin. Masing-masing lakée macam, nampak lagi susah that keluarga. Oh, geumeuadeueb, watèe ka cok nyan silakan nyang buet Allah nyang beucak. Kami dasar pikiran kan, ya, bahawa kita nyangka ka geuadeueb, lagèe nyang ka geusöm ka han geuadeueb. Pada saat lakée Nabi, ya, nampak barang nyan. Lagèe nyang keucok meudanong, nyang ka mulai jadi. Naudzubillah min dzalik. Keu nyang peureulèe buat nyoe lagèe meunoe, meunyoe bit ngon nyang dasar, ya, meunyoe bit ngon dasar ureueng hana seumayang, geuanggap ureueng teuh, dicukak lé ureueng neuraka nyan karena dasar kafé, buat na meuiman. Teungku hana peureulèe seumayang, hana peureulèe seumayang bak ureueng kafé, hana peureulèe seumayang, hana peureulèe seumayang, hana peureulèe puasa. Nah, tapi Nabi neulaku dan neuyue. Nah, nyan tanda ureueng hana meuiman, dari mereka ureueng iman, cuma keumaksiatan sempurna. Iman nyang hana sempurna. Tapi kon di awak fadilah.